Mae datblygiad proffesiynol parhaus neu DPP yn ymwneud â dysgu sgiliau newydd a datblygu gwybodaeth. Storfa Sgiliau yw'r adnodd diogel ar-lein sy'n cofnodi eich DPP. Gall DPP olygu datblygiad personol a datblygiad busnes. Gall yr holl sgiliau newydd a'r wybodaeth y byddwch yn ei ddysgu eich helpu i weithio'n fwy effeithlon, yn fwy diogel, yn fwy cynaliadwy ac yn fwy proffidiol. Storfa Sgiliau yw eich cofnod personol. Defnyddiwch yr adnodd a'i ddiweddaru'n rheolaidd mwyn ei wneud yn ddefnyddiol i chi. Dyma'r adnodd ar-lein perffaith a fydd yn cofnodi eich taith o ddatblygiad personol hyd yma. Bydd y Storfa Sgiliau yn eich galluogi i gael mynediad at adroddiad digidol y gellir ei lawr lwytho sy'n nodi eich sgiliau a chyfforddiant. Gyrraeddiadau, tysysgrifau neu ddiplomau academaidd neu proffesiynol, perthnasol. Tystiolaeth o hyfforddiant a gwblhawyd ar gyfer cynlluniau gwarant fferm a sefydliadau'r gadw'n gyflenwi. Gallwch hefyd gael arweiniad a dysgu sut i greu CV diweddar a fydd yn eich rhoi chi ar y blaen. Bydd yr holl gyrsiau cyswllt ffermio a gwblhawyd gennych a'ch tysysgrifau'n cael eu huwchlwytho ar eich ran. Bydd gweithgareddau trosglwyddo gwybodaeth a fynychwyd gennych ynghyd ag unrhyw brosiectau neu wasanaethau eraill cyswllt ffermio hefyd yn cael eu cofnodi. Gallwch ychwanegu unrhyw fanylion ychwanegol yr hoffech ei cofnodi yn yr adran Fy Lle I, megis gwybodaeth am eich gradd, unrhyw gymwysterau proffesiynol, unrhyw brofiad gwaith, neu hyd yn oed unrhyw weithgareddau tramor perthnasol. Mae pob cwrs hyfforddiant cyswllt ffermio a'r gweithgareddau trosglwyddo gwybodaeth naill ai wedi ariannu'n llawn neu hyd at 80%. Os nad ydych yn gyfarwydd ar Storfa Sgiliau, dyma sydd angen i chi ei wybod. Mae'n rhaid i chi fod wedi cofrestru gyda cyswllt ffermio a mewn gofnodi ar system BOS drwy Sign-on Cymru. Cofiwch, os oes angen cymorth gydag unrhyw agwedd ar y broses Storfa Sgiliau, mae cymorth 1-1 bob amser ar gael. Os oes angen cymorth, cysylltwch a'ch swyddog datblygu cyswllt ffermio lleol, neu eich darparwr hyfforddiant o ddewis, neu ganolfan wasanaeth cyswllt ffermio. Mae eich datblygiad proffesiynol parhaus eisoes wedi dechrau. Y Storfa Sgiliau yw'r adnodd sydd arnoch chi angen i barhau ar eich taith. Am ragor o fanylion ynglŷn â DPP a'r Storfa Sgiliau, ewch i wefan cyswllt ffermio.